La puerta se cerró con un portazo que resonó como un trueno en mi alma. Y el eco de las palabras de mi madre, fuera de mi casa. Maricón. No quiero verte nunca más. Me dejó clavado en el umbral de la calle empedrada de Huelva. Bajo la lluvia torrencial que empapaba mi camiseta hasta los huesos. En ese instante, mientras el agua salada de mis lágrimas se mezclaba con la del diluvio, juré que nunca volvería a mirar atrás. Que esa ciudad de olivos y minas me había escupido como a un despojo. Pero 16 años después, cuando su voz temblorosa sonó al otro lado del teléfono, Héctor. Hijo mío. Por Dios. Vuelve. ¿Te necesito? El pasado me golpeó como una ola traicionera, arrastrándome de vuelta al infierno que una vez llamé hogar. Me llamo Héctor. Y mi vida en Huelva siempre olió a mar y a azufre. A esos vapores sulfurosos que suben de las minas de Río Tinto, impregnando el aire con un hedor que se te mete en la piel como un secreto inconfesable. Nací en 1985. En una casa humilde del barrio de la Orden, donde las paredes de cal se agrietaban bajo el sol inclemente del Guadalquivir y las noches se llenaban con el rumor de las procesiones de Semana Santa. Mi padre, un minero callado y endurecido por el trabajo en las entrañas de la tierra, murió cuando yo tenía 10 años. Aplastado por un derrumbe que la empresa Río Tinto calificó de accidente inevitable. Mi madre, Dolores, una mujer de ojos negros como el carbón y manos ásperas de fregar suelos ajenos, se convirtió entonces en mi mundo entero. Ella, con su rosario siempre entre los dedos y su fe católica tan férrea como las rejas de la Catedral de la Merced, me crió con cuentos de santos y promesas de un cielo que premiaba a los justos. Pero yo, desde niño, sabía que mi alma no encajaba en esos moldes. Todo empezó a torcerse en la adolescencia, cuando los chicos del instituto, esos machos andaluces con camisetas de fútbol del Recreativo de Huelva y risas roncas, me miraban de reojo en los vestuarios. Yo no podía apartar la vista de sus cuerpos jóvenes, de la curva de sus espaldas bajo el agua de las duchas colectivas, del vello oscuro que asomaba en sus pechos. Me sentía como un ladrón en mi propia piel, robando miradas que me quemaban por dentro. Intentaba rezar, como mi madre me enseñaba, arrodillado en la iglesia de San Pedro. Pero mis plegarias se convertían en susurros confusos, en imágenes prohibidas que me dejaban exhausto y culpable. Dios te perdona si luchas, me decía ella, ajena a todo, mientras me servía el gazpacho frío en las tardes de julio, con el ventilador zumbando como un insecto furioso. La noche que todo explotó fue una de esas noches de verano en Huelva donde el aire se pega a la piel como miel caliente. Tenía 19 años. Acababa de terminar el bachillerato y soñaba con ir a Sevilla a estudiar Bellas Artes. Lejos de las minas y de las expectativas de mi madre de que me convirtiera en mecánico como mi tío Paco. Esa velada, en una fiesta improvisada en la playa de Mazagón, conocí a Raúl. Un chico de 20 años con ojos verdes como el Atlántico y una sonrisa que desarmaba defensas. Bailamos al ritmo de flamenco pop que sonaba desde un altavoz viejo. Sus manos en mi cintura. Su aliento cálido en mi cuello. Fue mi primer beso de verdad. Torpe y urgente. Detrás de unas dunas donde el mar rugía como testigo cómplice. Nos besamos hasta que el mundo se redujo a sus labios salados y a mi corazón latiendo desbocado. Pero Huelva es un pueblo grande en chismes pequeños. Y al día siguiente, el rumor corrió como pólvora: Héctor es marica.
Lo vieron con Raúl en la playa. Llegué a casa empapado en sudor y en miedo, con el sabor de Raúl aún en la boca. Mi madre me esperaba en la cocina, con los brazos cruzados y el rostro pálido bajo la luz amarillenta de la bombilla. Dime que no es verdad, susurró. Su voz un hilo de hilo roto. Intenté negarlo. Balbuceé excusas sobre la juventud y las locuras. Pero ella ya lo sabía todo. Una vecina, doña Carmen, la del puesto de frutas en el mercado de la Plaza de las Monjas, se lo había contado con todo lujo de detalles. Eres una vergüenza. Un pecado ante Dios y ante tu padre muerto, gritó. Y sus palabras me azotaron como latigazos. Lloré. Le supliqué. Le conté de mis noches en vela luchando contra mí mismo. De cómo amaba a los chicos no por maldad sino porque era mi esencia. Mi cruz. Pero ella, ciega en su devoción, solo vio al demonio en mí. Fuera. No mancharás esta casa. Y me empujó hacia la puerta, arrojándome una bolsa con algo de ropa y 20 euros arrugados. No vuelvas nunca. Héctor. Eres peor que una plaga. Caí de rodillas en la calle, bajo la llovizna que empezaba a caer. Y el portazo fue el último sonido de mi infancia. Caminé sin rumbo por las calles de Huelva, pasando por el puerto donde los barcos pesqueros se mecían como almas perdidas, hasta que llegué a la estación de tren. Compré un billete a Sevilla con mis últimos euros. Y en el vagón nocturno, acurrucado en un asiento duro, juré que me reinventaría. Sevilla me recibió con su Guadalquivir turbio y sus patios floridos. Pero el exilio ardía en mí como una herida abierta. Encontré trabajo como camarero en un bar de Triana, sirviendo cañas a turistas y flamencos. Y por las noches estudiaba en la universidad, dibujando cuerpos masculinos en cuadernos escondidos. Allí, en las aulas de la Facultad de Bellas Artes, conocí a Miguel Ángel. Miguel era un torbellino de luz en mi oscuridad. Venía de Córdoba, con 22 años. Pelo rizado negro como la noche andaluza y una risa que llenaba las aulas como el eco de una guitarra. Estudiaba arquitectura, pero su pasión era la poesía. Y recitaba versos de Lorca en las tertulias del campus, con una voz grave que me erizaba la piel. Nos encontramos en una exposición de arte queer en el Alcázar, donde yo exponía mis primeros dibujos anónimos, siluetas de amantes entrelazados bajo lunas gibosas. Él se acercó a mi lienzo, el de dos hombres besándose en la ribera del río, y murmuró: esto duele y sana a la vez. ¿Quién eres tú? ¿Que pintas el alma así? Esa noche, en un mesón de la Alameda de Hércules, compartimos vino tinto y confidencias. Le conté de Huelva, del portazo de mi madre, de cómo el rechazo me había forjado como el acero en las fraguas de las minas. Él, con ojos húmedos, me habló de su propia lucha, un padre militar que lo había enviado a un internado católico para corregirlo, y una hermana que lo defendía en silencio. Somos supervivientes, Héctor, dijo. Y su mano sobre la mía fue el primer puente hacia algo real. Nuestro amor creció como hiedra en las paredes de Sevilla, lento, tenaz, envolvente. Vivíamos en un piso compartido en el barrio de Santa Cruz, con vistas a las naranjas amargas y el bullicio de las calles empedradas. Miguel me enseñó a amar sin miedo.
A besarlo en los bancos del parque de María Luisa al atardecer. Ignorando las miradas de los viejos con sus periódicos. Juntos. Soñábamos con una vida lejos de los prejuicios, él diseñando casas ecológicas en la Costa de la Luz. Yo pintando murales que contaran historias de amores prohibidos. Pero bajo esa felicidad, el fantasma de Huelva acechaba. En las noches de insomnio, soñaba con mi madre arrodillada en la iglesia, rezando por mi alma perdida. Y despertaba con el pecho oprimido, preguntándome si algún día podría perdonarla. Miguel me abrazaba entonces, susurrando, el pasado es arena. Amor. Se va con el viento. Pero yo sabía que en Andalucía, el viento trae tormentas. Los años pasaron como páginas de un libro que no quieres terminar. Me gradué. Abrí un pequeño estudio de arte en el Arenal, donde pintaba retratos de parejas del mismo sexo para bodas civiles, aún raras en aquellos tiempos. Antes de que el matrimonio igualitario se convirtiera en ley en 2005. Miguel consiguió su primer encargo, un pabellón moderno en el puerto de Huelva. Ironía del destino que me hacía reír con amargura. Volverás a tu tierra. Pero en tus términos. Me dijo él. Y por primera vez, consideré la posibilidad de regresar. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso como un torero en la plaza de toros de la Maestranza. Tenía otros planes. Era una tarde de octubre de 2001. Con el aire cargado del olor a jazmín y a río. Cuando recibí la llamada que rompería todo. El teléfono sonó en mi estudio. Entre pinceles y lienzos a medio terminar. Y la voz al otro lado era ronca. Entrecortada. Como si hubiera fumado demasiado tabaco negro. ¿Héctor? Soy yo. Tu madre. El mundo se detuvo. 16 años de silencio. Y ahora esto. Estoy enferma. Hijo. Cáncer de pulmón. Los médicos en el Hospital Virgen del Rocío dicen que me quedan meses. Vuelve. Por favor. Necesito verte antes de irme. Colgué. Temblando. Y Miguel me encontró así. Hecho un ovillo en el suelo. Con el auricular aún en la mano. ¿Qué ha pasado? Preguntó. Arrodillándose a mi lado. Le conté todo. Las palabras saliendo en tropel. Y él me abrazó fuerte. Su barbilla en mi hombro. Ve. Héctor. No por ella. Por ti. Cierra ese capítulo o te devorará. El viaje a Huelva fue un calvario de recuerdos. El tren AVE me dejó en la estación de Polígono Industrial. Y desde allí. Un taxi me llevó por carreteras que no habían cambiado, los eucaliptos altos como guardianes mudos. Las marismas del Odiel brillando bajo el sol poniente. Mi madre vivía aún en la misma casa de la Orden. Pero ahora sola. Con las paredes más agrietadas y el jardín invadido por malas hierbas. Llamé a la puerta con el corazón en la garganta. Y cuando se abrió. Allí estaba ella, más delgada. El pelo gris recogido en un moño deshecho. Los ojos hundidos pero aún fieros. Héctor. Murmuró. Y se tambaleó. La sostuve. Su cuerpo frágil contra el mío. Y por un instante. Fuimos madre e hijo de nuevo. No enemigos. La llevé adentro.
al salón donde colgaba aún la foto de mi padre en su uniforme de minero. Y nos sentamos en la mesa de formica, con una botella de manzanilla abierta entre nosotros. Hablamos durante horas. O intentamos hacerlo. Ella se disculpó entre sollozos, hablando de su fe ciega, de cómo el cura de la parroquia le había llenado la cabeza de demonios y pecados. Pensé que te salvaba, hijo. Pero fui yo la perdida. Le conté de mi vida en Sevilla, de Miguel, de cómo el amor me había salvado de la amargura. Sus ojos se nublaron al oír su nombre. ¿Es como tú?, preguntó. Y yo asentí, esperando el juicio. Pero en cambio, ella sonrió débilmente. Entonces es un buen hombre. Tráelo algún día. Esa noche, dormí en mi antigua habitación, con el olor a naftalina y a mar. Y por primera vez en años, no soñé con portazos. Pero la reconciliación era un velo delgado. Y debajo bullían secretos que pronto lo rasgarían. Al día siguiente, mientras la ayudaba a preparar el almuerzo, un arroz con conejo que olía a infancia, encontré en el cajón de la cocina una carta amarillenta, dirigida a mi padre, fechada en 1984, un año antes de mi nacimiento. La abrí con manos temblorosas. Y las palabras me helaron la sangre. Era de un hombre, un amante de mi madre en su juventud, confesando un amor prohibido. Un beso robado en las playas de Isla Cristina. Dolores. Mi corazón late por ti como el mar por la arena. Pero sé que nuestro secreto debe morir aquí. Mi madre, al verme con la carta, palideció. No debiste leerlo, susurró. ¿Por qué lo guardaste? ¿Por qué me echaste por ser gay cuando tú? Las lágrimas rodaron por su rostro. Porque tenía miedo. Héctor. Miedo de que tú sufrieras lo que yo sufrí, el rechazo. Los cuchicheos. Tu padre lo supo. Y me perdonó. Pero me juró que nadie más lo sabría. Te eché para protegerte. Para que no cargaras con mi vergüenza. El shock me dejó mudo. Toda mi vida había creído que su odio era puro, fanático. Pero era proyección. Un espejo roto de su propio pasado. Esa revelación nos unió y nos partió a la vez. Llamé a Miguel esa noche, contándole todo por teléfono. Y su voz, calmada como siempre, me ancló. Vuelve pronto. Amor. Hablaremos. Pero al regresar a Sevilla 2 días después, algo en él había cambiado. Estaba distante, revisando papeles con prisa, evitando mis besos. ¿Qué pasa?, le pregunté. Y él evadió: trabajo. Nada más. Semanas después, lo descubrí: mensajes en su móvil de un compañero de oficina. Un arquitecto joven llamado Javier. Con promesas de fines de semana en Cádiz. Es solo amistad, juró cuando lo confronté. Pero sus ojos mentían. La traición me golpeó como un mazazo, recordándome el portazo de mi madre. El exilio doble. ¿Por qué ahora? ¿Cuando todo iba bien?, grité. Y él, con voz quebrada, confesó: tu vuelta a Huelva me asustó.
Temí que el pasado te arrastrara y me dejaras atrás. La ruptura con Miguel fue un terremoto que sacudió los cimientos de mi vida en Sevilla. Pasamos noches gritándonos en el piso de Santa Cruz, donde las paredes parecían absorber nuestras maldiciones como esponjas. Tú siempre huyes. Como mi madre. Le espeté una madrugada, con las cortinas abiertas al alba rosado del Guadalquivir. Él, con ojeras profundas y la camisa desabotonada, replicó, y tú cargas rencores como una cruz. Héctor, no puedo competir con fantasmas. Al final, él se fue con una maleta y una nota, te amo. Pero no así. Perdóname. Me quedé solo en el estudio, pintando furiosamente lienzos negros de figuras entrelazadas que se desangraban en abstracciones dolorosas. Vendí algunos en una galería de la calle Feria. Lo suficiente para pagar el alquiler. Pero el vacío era un pozo sin fondo. Hablaba con mi madre por teléfono casi a diario, su voz, cada vez más débil, era mi único ancla. Ven pronto. Hijo. Quiero conocer a ese Miguel antes de que sea tarde. Decía, ajena a la tormenta. Le mentí. Dije que vendría con él. Pero el engaño me carcomía. Huelva empezó a llamarme de nuevo. No solo por ella, sino por un tirón inexplicable hacia mis raíces. En 2002. Con 27 años y el corazón hecho trizas, decidí volver temporalmente. Alquilé un apartamento pequeño en el centro, cerca de la Gran Vía, donde el bullicio de las tiendas y los bares de tapeo me distraía del dolor. Encontré trabajo como profesor de dibujo en un taller comunitario del ayuntamiento, enseñando a niños y jubilados a capturar la luz del Atlántico en acuarelas. Allí, entre lápices y risas, empecé a sanar. Mi madre, postrada en una cama que chirriaba como un lamento, recibía mis visitas con sonrisas frágiles. Le llevaba flores del mercado de la Concepción, claveles rojos como la pasión flamenca, y le leía poemas de Bécquer. Esos que hablan de amores imposibles. Eres mi salvación, Héctor, murmuraba ella, apretando mi mano con la suya, venosa y fría. Pero en sus ojos veía el secreto que aún nos separaba, su amor por aquel hombre de la carta. Un marinero de Ayamonte que había muerto joven en un naufragio, dejando en ella una culpa eterna. Una tarde de primavera, mientras paseaba por el parque de Moret, ese oasis verde donde las palomas picotean bajo los naranjos, recibí una llamada de Miguel. Su voz era un eco lejano, cargada de arrepentimiento. Héctor. Estoy en Huelva por el proyecto del puerto. ¿Podemos hablar? Solo hablar. Dudé. El pulso acelerado como en mi primer beso con Raúl. Pero accedí. Quedamos en una terraza del barrio obrero, con vistas a las marismas donde flamencos rosados se mecían como sueños. Él llegó con el sol en la cara. Más delgado. El pelo más largo. Pero con esa misma sonrisa que una vez me desarmó. Pidió una cerveza fría y yo. Un mosto con limón. Y las palabras fluyeron como el odiel en crecida. Me contó de Javier, un error de 3 meses. Un rebote de su propio miedo al compromiso. Te eché de menos cada día. Héctor. Tu arte. Tu risa. Tu forma de mirarme como si fuera el único en el mundo. Yo.
Con el corazón en vilo. Le hablé de mi madre. ¿De la carta? De cómo el pasado nos moldea como arcilla. Somos andaluces. Miguel, apasionados y rotos a la vez. Dije. ¿Y el río? Extendiendo la mano sobre la mesa. Nos reconciliamos esa noche en mi apartamento. Con besos urgentes que borraban las traiciones. Cuerpos entrelazados en sábanas que olían a sal y a jazmín. Fue como volver a casa. Pero mejor. Porque ahora éramos hombres hechos. Con cicatrices que contaban historias. Miguel extendió su estancia en Huelva. Trabajando en el diseño de un museo marítimo en el Muelle del Tinto. Y juntos visitábamos a mi madre. La primera vez que lo vio. Ella extendió los brazos desde la cama. Bienvenido. Hijo postizo. Él se arrodilló. Besándole la mano. Y charlaron de arquitectura y fe. De cómo las catedrales son puentes entre cielo y tierra. Mi madre. En sus momentos lúcidos. Le confesó su secreto: yo también amé en las sombras. Miguel. Por eso entiendo ahora. Él la abrazó. Y yo. Desde la puerta. Lloré en silencio. Viendo cómo el perdón tejía hilos invisibles. Pero el destino. Caprichoso como un vendaval de levante. No nos dejaría en paz. En junio. Mi madre empeoró. El cáncer se había extendido. Y los médicos del Hospital Costa de la Luz hablaron de cuidados paliativos. Una noche. Delirando por la morfina. Me llamó a su lado. Héctor. Hay algo más. Tu padre. No era solo minero. Su voz era un susurro roto. Me contó que mi verdadero padre era aquel marinero de la carta. Un hombre llamado Antonio el de las redes. Que había muerto en el mar antes de saber de mí. Mi padre oficial. El minero. La había aceptado por piedad. Criando a un hijo ajeno como propio. Te eché porque vi en ti mi pecado. Mi amor imposible. Temí que Dios te castigara por mi culpa. El mundo se tambaleó. Toda mi infancia. Las historias de mi padre muerto en la mina. Eran una mentira piadosa. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Pregunté. La rabia subiendo como bilis. Porque el secreto me protegía. Y a ti también. Pero ahora. Muero. Y la verdad es tu herencia. Esa revelación me hundió en un abismo de ira y confusión. Caminé por las calles de Huelva al amanecer. Pasando por la plaza de las monjas donde las beatas rezaban maitines. Y me pregunté si alguna vez sabría quién era realmente. Miguel me encontró en la playa de Nuevo Umbría. Sentado en la arena con las olas lamiendo mis pies. Dime la verdad. Amor, ¿puedes con esto? Me preguntó. Su silueta contra el sol naciente. Le conté todo. Y él. En lugar de huir. Me besó con sal en los labios. Tu sangre es la del mar. Héctor. Fluye. No se estanca. Pero la duda se instaló entre nosotros como una grieta. Empecé a notar cómo Miguel recibía llamadas a medianoche. Cómo salía por trabajo y volvía con olor a colonia ajena. Una noche. Revisando su teléfono mientras él dormía, un acto de traición que odiaba. Encontré correos de Javier: vuelve a Sevilla. Miguel.
Huelva te ahoga. Y Héctor. Él carga demasiado. El corazón se me partió de nuevo. ¿Era esto un ciclo? Mi madre mintiendo por protección. ¿Miguel traicionando por debilidad? Confronté a Miguel al día siguiente. En el muelle donde su proyecto tomaba forma, grúas y andamios como esqueletos de metal. Dime que no es verdad. Grité. Con el viento azotando mis palabras. Él palideció. Confesando, Javier es mi escape. Tu drama familiar me asfixia. Héctor. Quiero amarte. Pero no puedo respirar. La pelea fue brutal. Palabras como navajas, yo lo acusé de cobardía. Él de egoísmo. Al final. ¿Se fue? Dejando el proyecto a medio hacer. Y yo me quedé solo con mi madre agonizante y un secreto que pesaba como plomo. Los días siguientes fueron un infierno de cuidados y rabia contenida. Mi madre. En sus últimos momentos. Me pidió perdón de nuevo, no dejes que el pasado te robe el futuro. Hijo. Ama sin cadenas. Murió una mañana de julio. Con el sol filtrándose por las persianas como una bendición tardía. El funeral en la iglesia de la Merced fue un río de lágrimas. Vecinos que una vez chismorrearon ahora me abrazaban. El cura oficiando con incienso que olía a absolución. Enterramos sus cenizas en el cementerio de la Soledad. Junto a la tumba de mi padre. Y por primera vez. Planté una semilla de perdón en mi alma. Pero la soledad me devoró. Vendí el apartamento y me mudé a un rincón olvidado de Huelva. El barrio del Matadero. Donde las calles huelen a pescado fresco y a recuerdos salados. Pintaba solo. Retratos de fantasmas, mi madre joven en la playa. Miguel riendo bajo la lluvia. Un marinero desconocido con ojos como los míos. La depresión me acechaba como una sombra. Y en las noches de insomnio. Bebía fino en tabernas solitarias. Escuchando cantes hondos que hablaban de desgarros del alma. Un día. En el taller de dibujo. Conocí a un alumno nuevo, un chico de 25 años llamado Pablo. Con acento gaditano y manos hábiles que trazaban líneas seguras. Era tímido. Huérfano de padre como yo. Y en sus ojos veía un eco de mi juventud perdida. Empezamos a hablar después de clases. Caminatas por la ría de Huelva donde las aves migratorias volaban en formaciones perfectas. Tú pintas el dolor como nadie. Me dijo una vez. Y yo. Con el corazón herido pero abierto. Respondí, el dolor es mi musa. Pablo. Pero tú. Tú pintas esperanza. Nuestra conexión creció despacio. Como un olivo en tierra árida. Besos robados en el faro de Huelva. Al borde del acantilado donde el viento aúlla secretos. Él me enseñó a reír de nuevo. A bailar sevillanas en fiestas locales sin importar las miradas. Pero el fantasma de Miguel y mi madre planeaba sobre nosotros. Una carta llegó un mes después del funeral, de Miguel. Desde Córdoba. Pidiendo volver. Te equivoco. Héctor. Javier fue un error doble. Déjame compensarte. La quemé en la playa. Viendo las llamas danzar como demonios. Pero el humo se me metió en los pulmones. Asfixiándome con dudas. El clímax llegó en agosto. Durante la feria de Colón en Huelva. Cuando las calles se llenan de luces. Casetas y el eco de rumbas que aceleran el pulso.
Pablo y yo bailábamos en una caseta improvisada. Sus manos en mi cintura. Cuando vi a Miguel entre la multitud, con una rosa en la solapa y ojos suplicantes, se acercó. El aire cargado de pólvora de fuegos artificiales. Héctor. Por Dios. Escúchame. Pablo. Tenso a mi lado. Murmuró, dile adiós de una vez. Pero yo. Dividido como Andalucía entre mar y sierra. Lo seguí fuera. A la oscuridad del recinto colombino. Allí. Bajo las estrellas que titilaban como testigos indiferentes. Miguel confesó todo, no solo la aventura con Javier, sino un secreto peor. Tu madre me llamó antes de morir. Me pidió que te dejara. Que tú necesitabas sanar solo. Es mi castigo. Dijo. La obedecí por amor a ti. Pero fue mi ruina. La traición fue un puñetazo en el estómago. Mi propia madre. En su lecho de muerte. Había conspirado para alejarme del hombre que amaba. Por un sentido retorcido de redención. Ella nos destruyó a todos. Grité. Y Miguel. Llorando. Asintió, pero yo elegí creerle. Perdóname. O mátame aquí mismo. La rabia me cegó, lo empujé contra un muro. Mis puños cerrados. Pero en lugar de golpear, lo abracé. Sollozando como un niño. Pablo nos encontró así. Y en ese triángulo de dolor, tomé la decisión más dura, vete. Miguel. Ama a quien te merezca. Yo elijo vivir. La feria de Colón se convirtió en un borrón de luces y música que me perseguía como un eco de locura. Después de despedir a Miguel, con un abrazo final que sabía a despedida definitiva, regresé con Pablo a la caseta. Pero el encanto se había roto. Él, con su intuición gaditana afilada como un cuchillo jamonero, notó mi turbación. Cuéntamelo todo. Héctor. No soy de los que huyen de tormentas. Caminamos hasta la playa de la Punta del Sebo, donde las olas del Atlántico chocaban contra los rompeolas como reclamos de perdón. Bajo la luna llena, que bañaba la arena en plata, le hablé de la conspiración de mi madre, de cómo su secreto había envenenado incluso mi redención. Pablo escuchó en silencio, fumando un cigarro cuyo humo se perdía en la brisa. Y al final, me tomó la cara entre sus manos callosas de pescador. Tu madre era humana. Amor. Rotas como todos nosotros. Pero tú. Tú eres el puente que ella no pudo construir. Nos besamos allí. Con el mar como testigo. Y por primera vez, sentí que el amor podía ser simple. Sin capas de traición. Los meses siguientes fueron de reconstrucción lenta. Como restaurar un fresco renacentista en la capilla de los mozárabes. Pablo se mudó conmigo al apartamento del Matadero, trayendo su olor a salitre y sus sueños de abrir un taller de cerámica inspirado en las figuras íberas de Huelva. Juntos, enfrentamos las secuelas, visité el archivo municipal para buscar rastros de Antonio, mi verdadero padre. Y encontré solo una mención en un registro de defunciones, un marinero ahogado en 1985. Con una foto granulosa que mostraba ojos idénticos a los míos. Lloré en la biblioteca, rodeado de tomos polvorientos que olían a historia andaluza. Y Pablo me esperó fuera con 2 helados de turrón.
El pasado es un ancla. Héctor. Pero tú decides si te hundes o nadas. Mi arte floreció en esa libertad frágil. Organicé una exposición en el Centro de Arte de Huelva. Titulada Sombras del Guadalquivir, lienzos que exploraban amores ocultos. Madres arrepentidas. Amantes traicionados. La inauguración fue un éxito inesperado, la prensa local. Con su acento nubense cantarín. Habló de la voz queer de Huelva. Miguel envió una postal desde Córdoba, orgulloso de ti. Encuentra tu luz. La guardé. No por rencor. Sino como cierre. Mi madre. En espíritu. Parecía aprobar, en sueños. La veía caminando por la playa. Con una sonrisa serena. Extendiendo la mano hacia un horizonte sin tormentas. Pero la vida, en su crueldad poética, reservaba un último giro. En diciembre de 2003, durante la Navidad que Huelva celebra con belenes vivientes y villancicos flamencos, recibí una visita inesperada. Era la hermana de Miguel. Carmen. Una mujer de curvas generosas y ojos vivaces. Que había sido mi confidente en los días oscuros de Sevilla. Llegó con una caja envuelta en papel rojo. Temblando bajo el frío del levante. Él no puede venir. Héctor. Pero esto es para ti. Dentro. Un álbum de fotos, imágenes nuestras en Sevilla. En Huelva. Incluso una de mi madre abrazándonos a los tres en su lecho. Junto a él. Una carta de Miguel, no merezco tu perdón. Pero aquí va el mío. Tu madre me pidió que te dejara porque temía que yo te atara a su culpa. Le dije que no. Pero al final. Mi miedo ganó. Ahora. Con Pablo a tu lado. Sé que elegiste bien. Sé feliz. Mi amor eterno. Carmen se quedó a cenar, potaje de vigilia y polvorones caseros. En una mesa que Pablo adornó con velas y ramas de romero. Hablamos hasta la medianoche. De familias rotas y amores que sanan. La traición duele. Pero el perdón libera. Dijo ella. Y yo asentí. Sintiendo el peso levantarse como niebla matutina. Esa noche. En la cama con Pablo. Le susurré mi gratitud, tú me salvaste de ahogarme en el río. El río. Su aliento cálido en mi cuello, ¿no? Amor. Tú te salvaste. Yo solo fui la corriente. El año nuevo amaneció con promesas. Huelva. Con su puerto bullicioso y sus playas infinitas. Se convirtió en mi hogar verdadero. No por nacimiento. Sino por elección. Abrí un taller conjunto con Pablo, alfarería y lienzos del mar. Donde enseñábamos a jóvenes a expresar sus verdades sin miedo. En Semana Santa de 2004. Durante la procesión del silencio, esa marcha fúnebre por las calles empedradas. Con nazarenos encapuchados y saetas que rasgan el alma. Caminé al lado de Pablo. Tomados de la mano. Las miradas fueron pocas. Los murmullos menos. Y el aire olía a incienso y a posibilidad. Hoy. A los 39 años. Miro atrás sin amargura. Mi madre me enseñó el costo del secreto. Miguel el de la debilidad. Pablo el del coraje. El amor. En esta tierra de pasiones hondos y mares indómitos. No es un destino fijo.
sino un viaje con mareas altas y bajas. A veces. En la playa de Punta Umbría al atardecer. Siento sus presencias, mi madre rogando perdón. Miguel despidiéndose con una rosa. Antonio el marinero guiñándome desde las olas. Y yo. Héctor. Hijo del exilio y del abrazo. Camino adelante. Con el corazón abierto como el horizonte andaluz. En el fondo, todos rogamos ayuda alguna vez. Y el verdadero milagro es quien responde. No con palabras, sino con presencia. Como el mar que siempre vuelve a la orilla. El amor regresa. Transformado. Humano. Eterno.